Faatalofa le maimoaga ma le faafofogaaga a le atunuu i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa ua semaia le faafofoga. Ua faamautu le lola palota ma le aofaiga e le a faia ai le filifiliga a le atunuu i lenei tausaga, lea ua faamautinoa mai e le sooupu o le Ofisa o Faiga Palota, Seumanutafa Malolo Lima Vaepule. O le aofaiga o le tatou lola lea ua tapena ai ia le tatou faiga palota lea ua i ai i le taimi lenei. Ia lea sa folasia lava i aso maea loa le mataupu lea Falealupo, a, lea ua toe ave i totonu ia le 16 lena, ia i le toe faaopoopo i ai i le, i le, i le, i le numera lea sa, sa, sa i ai. A, e faaopoopo i ai le 16 lena Falealupo, ae toese mai ai ia le i latou foi lele lea sa resitala, ae le i tuua i totonu o le lola, ona o lea sa tuu e atoa le latou 21 foi lele a. Ia, a Aukuso le fai le palota e atoa ia Setema, Oketopa alu atu ai lava tau tausaga fou i latou la na, lea sa i ai uma i totonu o le numera lea sa ou taua muamua lava a. Toe aveese mai loa la ia o le vaega lena, leaga lea ua vave fai le palota, ae le i atoa latou 21, e 271 le aofaiga o i latou na, lea sa toe aveese mai, ia, mai le mai le numera o le tatou lola sa i ai, e faaopoopo le 16 a Falealupo i totonu, ae toese le 271. Totoe ai loa le lola lea ua faatino ai nei le tatou faiga palota, e 101 981, a, 101 981. Ia, o le numera tonu lava la lena lea ua print ai le tatou lola, po o lea la a fai le tatou faiga filifiliga lea la a fai nei i itumalo e 51, a. Ua faailoa mai foi le 430 fale palota lea ua mautinoa ua tapena, o le a faatino ai le filifiliga a itumalo uma e 51. E mai i le 330 le aofai o i latou o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo ua maea ona resitala i luga o le lola palota. E na o le 72 i latou ua atoatoa uma vaega moomia ma faamalieina ai tuutuuga mo le resitala lea ua faamaonia. O le isi 258, o i latou ia e le i atoatoa pepa faamaonia pe le i malaga mai foi e lolomi tamatamailima ma pue le ata. Pei ona faailoa mai e le Ofisa o Faiga Palota le laasaga e uia i latou e resitala ai, pe afai ae maea le vaega muamua o le taliaina lea ina ua resitala i luga o upega tafailagi. O le vaega lona lua o le malaga mai e faataunuu le lolomiina o tamatamailima ma pue le ata, ma le vaega lona tolu, pe malaga i fafo ae toe malaga mai foi e faatino lana palota i le aso 29. Na toatele i tagata o le atunuu na faaaogaina upega tafailagi lea e lata atu le 30,000, ae silia ma le 2,000 i latou e le i maea ona faamalieina vaega moomia. Ma o le vaiaso nei o lo o faagasolo ai aoaoga a le Ofisa o Faiga Palota e aoaoina ai le faaaogaina o masini faaonaponei o le a faia ai faamaumauga mo le faiga palota. Ua tautino ia le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga, Aeau Chris Hazelman, o se faaletonu i auala o lo o faaaogaina e faasoa atu ai ia mataupu i fanau e faaauau ai le aoaoina o latou mataupu a o tumau pea le taofia o aoga i lona toe ae mai. Ma o se faafitauli lea o lo o taumafai ai ni auala e mafai ai ona faatino e ala i ni suiga o lo o tapena i ai le Matagaluega o Aoga. Pe la e i ai le faitaitaiga lea na i ai ia latou o lo o faaaoga le Zoom pe faaaoga ia le Messenger e faatino ai le vasega. Ia o le vasega e 45 tamaiti ae uma ifo pe toaono tamaiti la e online. A, toatele o tamaiti e le o omai i luga o le vasega. So, o nai luitau na o la e feagai pea ma nai faiaoga. Ae o lo o tele lava o nai faiaoga ua i ai lava le latou chat group a matua, ua i ai foi nai faiaoga ua o ai i tua, ua o i tua e tufa meaaoga ma faamatala. Ua i ai foi la le faatagaga foi lale ia maua se avanoa e faatalatalanoa ma ia nai fanau i le galuega e tatau ona faatino i le galuega lea ua tufa i le faiaoga. Faailoa le Tamaitai Palemia tausi i le vaiaso ua mavae, e le o mafai ona faamautinoa se aso e toe ae ai aoga, ona o lo o sosolo pea le pepese o le faamai o le fiva ponaivi lea ua silia nei ma le 10,000 i latou ua aafia ai talu mai le amataga o lenei tausaga. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Papali'i Monalisa Tiaikete, ua toe maua le alii lea e toatolu i ai i latou na lavevea i le taavale lea na maliliu ai le toalua mai Neiafu i le aso Toonai i le faaiuga o le vaiaso. O i laua e toalua ua maliliu e 26 ma le 42 tausaga le matutua, ma e na maliliu ai lava i le nofoaga na lavea ai le taavale lea masalomia e leoleo o le saosaoa o le taavale na tifa ai i tua ma taavalevale ma soa se laau i luma o se fale o se aiga i Neiafu, ma maliliu ai lava. Faailoa e Papalii o lo o faaauau suesuega po o ai o le ua maliu e 42 tausaga le matua ma le o lo o soifua lea ua toe maua na ia faafoeina le taavale. O tala fou ia, faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei aso. Faasoifua ia.